Вай ворхӀе дисина гӀиллакх дара хӀара, цхьа хетта чу дахкар миска далара, тумма юкъах ца даьлла шуна аьлла иштта. Иштта тхо арадовлучу хенахь дицдала мегар дарий, Муса? Цхьа со схьадерш арадойла, новкъарло цаьрга тхо дӀадойла. Шун Дала барт цхьаъ бойла. Рамзан, шун хила новкъарло яц? Иштта ала ма ву. Делахь гой хьуна, шу хьалха дуьйна шайн охьахевшина хинчу тӀедаьхкина, оха шун самукъа дохийча нийса ма дац. Цхьа шу ган, шу гича, шу дистхила, шу муха сакъоьруш ду те аьлла, иштта дика сакъоьруш хийтина, Дала шу дукха а дахадойла, ницкъ кхоччу барамехь, вовшашца шайн иштта безамехь, шайн долу самукъа